бар дүйнөнүн барынан качып баратамын өзүңө шашып тосуп алчы кучагың ачып апа сени көргөнү келип Максут эже бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, ар дайым ушундай кыздардан урмат, кыздардан кызматкөр жүрөрүңүз. Биз алыскы Москва шаарында жүргөн баламыз Шержигит келин Гүлзанын атынан келдик. Бул жерде аз да болсо сизге ырсаттар бар. Түшүп менен кетсе дагы күнүңүз мага чексиз боло алам да сүйүңүз. Таянычым, сырдашарым, жөлөгүм, жаным апа узак өмүр сүрүңүз. Сиз бар үчүн жашоо мага санасыз. Сиз бар үчүн кадам таштайм катасыз. Акылманым кеңешерим апакем, теңдеши жок мага ыйык адамсыз. Оба апа чарчабаган жүрөксүз, кешебаган тажабаган өдөксүз. Айып күнүм сиздей нур чачпаган, бир өмүргө бакыт берген өнөсүздүн балдарыңыздын барысы жалган. 100 калоонун 90 арман. Менде убакыт, сенде жок дарман. Апа, сени көргөнү келдим. Түшүк тартпа, керек эмес чай. Өзүң барда көңүлдү жаз жай. Кызың чексиз бактылуу да бай. Апа, сени көргөнү келдим. Апа, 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 сени көргөнү келдим. Жолум тосуп кел кызым дейсиң.
yaxshi den-sog'lik, ko'p yashasın. Ballarımızın hali aytıp koymuş, yedirkin yetsene. Ballarım yaxshi işler, desen ama yok aytıp desin. Amin. Amin. Buraya dolar çıkmadı. Ömrümüz uzun olsun, den-sog'lig'imiz chin bo'lsin. Ata-onamiz bir ömürge baktılı olup, esen aman, oğruvay, sırkavay, köp yaşayыңыздар. Біздің дағы көп toylarımızға barыңыздар, nevре toylar көріңіздер, çevrelерді көріңіздер. Şu Камшер жігіт менен Нуриза ағайым den-sog'lik, uzun ömür, көп балалы чоқалы болуштарын қалаймын. Рахмат чоң-чоң. Естегенлеріңе çok şükür. Rahmat hepsine rahmat verme. Ben seneden beri ballarım çıkmıştım, unutmayalım. Balar çakalı olup özünden öldürmeyişmesin. Bana zor bırakmayın, zor gelmeyin rahmat. Bunlara rahmat kadar bilen vermişim. Kamşer, şunları uyuttuk oradan. Amin. Hurmatlı uşul bugünkü çoğ Mayram Azem tuğulgan күнгө çoğulup oturatkenimiz iş kılganda sabaklaşacağım, çay içkende konaklaşacağım. Bugünkü tuğulgan günümüz menen kutuktayım. Tuğulgan günümüz kutlu olsun, ömrümüz uzun olsun, baktılı ene bolun, baktılı tayne bolun. Mana akam menen koşaklarım, şu kızdardı, baldardı, ozup, ten körüңүздөр, ичем оорубаңыздар. Бүгүн улар бардыгыңызга таза den-sog'lik каалаймын. Mana balgары ушул апасыңыз сыйлап, туылган күн өткөрүп экен, алыс сапарда жүргөн Шер жигит, Нуриза, силерден өмүрүңөр uzun болсун, den-sog'likта болгула. Köp bolalı boğla, yetenek dolu bola bolsun. Sizlerdi bolalı bolsunlar, şunday dastakanda böğütlerini kütüp alıp, 5 kiloylardı kılaylı. Rahmat sizlerge, şair, ona kelin sizlerge, daha şu uyuşturup atatkensiler rahmat. Ömrüňer uzun bolsun sizlerde. Şunday tuğulgan kündü, köp toyunu körüp, daim toylarda, meyranlarda, tuğulgan kündörde bille bol, jüreğleyini. Sizlerge daha rahmat kızlar. Şu alız devey adamcaydan şu yerge gelip şu lecen urmatlap gelipsiler sizlerge daha rahmat. Yoluna açık bozun, baktılı boğla, önüm ösüp jürevergile. Şunday toylarda, tuğulgan gündörde daim birge jürgüler.